e o nivo de so likou. Pandan ke plis ki plizier zour, li gagn so la ki afekte mem so lasante. Lesegner, mo geri dan se moman presi. Resevwar to gerizon par les meurtrissures de Jésus-Christ. Finn fini. Aleluya. Mersi, Segner, de mo glorifie. Glory unto you, Jesus. Jesus. Mersi, Per. Gloire à toi, Seigneur. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Bonsoir tout le monde. Amen. Soyez la bienvenue dans le nom de Jésus-Christ. Et nou touzour pe fer de letid sur le fruit de l'esprit. Amen. Amen. Et pour vous annoncer, seki pa kone, mo dir bonzour, c'est le dernier vendredi de sa lane la. Amen. Amen. Seki pa kone, mo dir zot, mo si kone. Amen. E mo panse ke letan pe pas, mersi, mersi. Mo panse letan pe pas boukou, boukou vit. E kom laparol de Die dir nou koum sela, rachète le temps kan letan li pou difisil. Amen. Mo pran direkteman le tem ki mo ena azordi, parski mo bizin ratrape. E nou bann kour pou kontigne lane prosenn, savedir ke nou pa enn kour, nou koz dan kontex, nou bann lansegnman pou kontigne lane prosenn, e kouma Lesintespri pou amenn nou lane prosenn, mo pa kone. Les li mem diriz nou kouma li pou amenn nou. Amen. Amen. E nou res, nou fini fer azordi, se la katriem, nou ena nef don, nef frwi de Lespri. E o koumansman, savedir nou premie vandredi, nou pa pou ena reynion, dimans nou pou rantre. Epi so lot vandredi, nou pou kontigne. Amen. Amen. E pou mwa, personelman, mo anvi partaz sa ar zot. E le ve pou mwa de mo leker, mo anvi partaz sa ar zot ke 2020, se enn lane ki mo bizin koste pli pre avek Die. Wi. Lir Labib plis, priye, koste avek Bondie. E enn kiksoz ki mo anvi ankouraz sakenn dant nou, nou bizin vinn pli pre avek Kris e ki nou kapav resanble li kouma li, li ete. Amen. Pa resanble personn, me resanble selman Zezi Kris ki li ete. Amen. E nou koumans par la lecture de la parole e nou pou met enn text de baz, se Galat sapit 5, verse 22, ki nou pe etidie. Galat 5, verse 22, mo fer la lecture, nou deza kone, e azordi, bann mwa par deryer, nou etidie konsernan les dons du Saint-Esprit, ena nef don. Mintnan, ena nef frwi, pa avek S, ena frwi. Savedir kan nou resevwar Lesintespri, sa bann frwi la pou bizin paret dan nou lavi. E kan nou kas sa bann frwi la, mo anvi enn kiksoz ke lepep bizin konpran, ke sak sa bann frwi la, li bizin dan nou lavi. Bizin trouve, dir bizin trouve. Bizin trouve. Zame mo trouv enn pie kan li met so frwi deor, li kasiet so frwi. Mo pa trouv sa. Wi. Lefrwi bizin evidan. Evidan, se lefrwi bizin trouve. Tou dimoun bizin trouv lefrwi ki Lesintespri ena dan nou. Amen. Amen. Se enn kiksoz inportan. Azordi, se lapasians. Nou pou lir le liv de Galat 5, verse 22. Met nou debout ansam pou la lecture de la parole. Amen. Ale, dernie vandredi, nou tou nou debout. Enn dernie. Pa dernie vandredi fini, non, non. Ena ankor vandredi, ben. Vandredi. Pa vandredi 13. Amen. Amen. Mais le fruit de l'esprit est l'amour, la joie, la paix, la patience, bonté, bienveillance, fidélité, douceur, maîtrise de soi. Nou dir Die mersi pou so parol. Papa, dans le nom de Jésus-Christ, mo loue twa, Seigneur Dieu, Papa. Papa, mo dir twa mersi pou to lagras, to lamour, ed nou pou nou kapav konpran, Seigneur Dieu, Papa, to Lekritir. Seigneur, se pa mwa. Seigneur, je suis rien, me mo demann twa, to Lespri ki kapav konvink lavi de sa bann personn la. Seigneur, ki momem mo kapav et ranpli de bann frwi de Lespri. Seigneur Dieu, nou pe viv a la perfeksion, nou le vinn a to perfeksion, Zezi Kris. Me mo kone to pe vinn pran to bann eli, enn legliz ki san tas. Me mo kone, Seigneur Dieu, ki nou kapav et pre pou to retour, dans le nom de Jésus-Christ. Merci, Père. Amen. Amen. Nou pou get enn Enn mo ki boukou kretien pa kontan tann sa. Amen. Mo pe koz dimoun, mem dimoun andeor osi. Kan nou dir, pran pasians ek le sitiasion. Sel mo ki manier kelkepar pa rant dan zorey sa. Manier lespri, nou lespri om pa rod dizer se mo. Amen. Me mo anvi explik zot ke lapasians, se enn fri de Lespri, nou bizin ena. Amen. Pena sorti de la. Enn kretien ki inpasian, li pa enn kretien ranpli de Lespri. Mo anvi dir zot enn kiksoz, Die ena so letan pou tou kiksoz. E anfin, nou anvi arive, nou anvi trouv kiksoz sanze aster la. Mo pran lexanp, sirtou pou bann kikenn ki pe priye pou bann manm de zot fami ki kelkeswa malad ou bann sanzman. E defwa, nou anvi trouv sanzman la arive deswit. Die li fidel a so parol. Me selman, ena defwa, Die osi teste nou pasians. Amen. Enn personn ki ti vreman pasian, Die rankontre li, li ti ena 75 an. 25 an apre, kan li gagn 100 an, ki Die dir li, aster inn arive pou to gagn to zanfan. Pasians. Moiz, 40 an dan le pale de Faraon. Apre, li al 40 an dan dezer. Moiz, tiens, mo dir zot fran, Moiz ti enn om inpasian. Poukwa? Avan ki Bondie apel li, li fini al touy enn dimoun. E toultan mo ansegn zot, mo dir zot sa, le zour ki to inpasian, to mars devan Bondie, to vinn enn kriminel. Mo koz ek tou bann dimoun ki dan le minister. E ki bann dimoun ki anvi servi Bondie dan le minister, mo'nn aprann sa, e mo dir zot li fran. Boukou de bann minister, li bann minister kriminel. Zot leve avan zot ler. Dan plas bann dimoun pe vinn ver Die, dimoun pe sove ale. Konpran mwa bien, dan lamour mo pe dir sa. Atann ou letan. Akoz sa, nou gard enn prinsip o nivo legliz. Boukou dimoun dir mwa, frer, ena enn rules and regulation nou met par deryer. Ki frer, ki ete sa, mo pa ekrir dan Labib sa. Non, non, rules and regulation la, nou tir li lor baz legliz la, lor baz de laparol de Die. Enn kikenn anvi rant dan le minister, nou fer enn swivi minimum 3 an avek li. Amen. Mo pran lexanp. Enn kikenn nek vini, nek donn li prese isi. Ou kone ki ena dan so lavi? Si nou, nou permet sa, ki dan li la, ki pou arive? Nou kone sa. Li pou transfer. Si ena kiksoz malprop dan so lavi, otomatikman, zot pou trouv sa vinn dan zot lavi. Kisannla pran tor? Ah, non, pa li. So zepol larz, bann kikenn ki dan le minister. Wi, tou zafer, nou, ledo la, enn kout kouto. Ale, pa fer. Zot konpran mwa? Ena enn prinsip. Mo ankouraz tout le personn ki anvi evre dan le minister, atann. Atann. Kan Die desid pou lev ou, pena okenn om ki kapav anpes ou. Amen. Zot amen? Dir mo bizin atann letan Bondie. Pasians, dir pasians. E si mo montre zot mo papie, pena malo la, mo nek fer. Fransman, mo dir, ok, mo bizin atann letan. Me selman, mo ankouraz zot, silvouple. Ekout mwa, boukou defwa zot panse nou dir kiksoz pou ofans zot. Nou kontan zot. Nou reelman kontan zot. Nou lamour sa. Amen, amen, amen. Ki serti, nou lev enn dimoun, nou met li dan le minister, li al detrir so lavi. Zot kone poukwa? Sak zam ki li pe blese, sak zam ki pe tonbe, li pe amenn enn kondanasion lor sa dimoun la. Zot amen? Fode pa. Me tandi kan to pre, to vinn enn gro man bien mir, kan dimoun get dlo bien labous. Koup sa man la, ti al labous la, dilo pe koule koumsa. E ena mem rezon, ale, fer nou. Ok, dir pasians. Pasians. Amen. Kan ou vinn enn man bien mir, dimoun ki pou manz ou la pou satisfe, dir, wi, se enn bon man. Amen. Me tandi kan ou manz enn man ki demi mir, swa li eg, ou koumans pez li, dir, ok, dimoun. Ziska deryer, ou madam, ou kalkile. Amen. Bon, ka kontigne. Nou tou dir lapasians. Mo toultan explik zot ke nou pou rant dan le mo pasians mem. Le mo pasians an grek ve dir, mo met li la, mo met li la. Makrothumia. Tann mwa bien, pa per, pa per mo la, pa kas latet dimoun, seki anvi pran li, pran li. Kifer nou explike, mo deza explik sa semenn dernier, nou rant dan so kontex pou nou kone lorizinn di mo. Dan laversion franse, ekrir patience, version orizinal angle, pli pre ar grek, li pa apel li pasians, li apel li long suffering. Ok? Mintnan, ena de pwin prensipal ki sa mo la rod explike. Right? Premie definision, Li dir koumsela, li bizin enn kikenn ki ranpli de Lespri kan li ena pasians, li bizin ena lapasians, landirans e laperseverans. Tann mwa bien, nou met enn pwin lor la. Premie kiksoz ki li pe explik nou, kan li konsern pasians, an laversion anglez, long suffering, an version kreol, vedir nou bizin konn siport kiksoz. Amen. Pasians pou siport. Mo ena de signifikasion. Premie signifikasion, li anglob mo lavi spiritiel. Amen. Deziem signifikasion, li anglob mo lavi toulezour. Nou gagn enn par enn. Zot lamem? Akoz sa, lemo grek li inportan. Kan mo rant ladan, li explik mwa pli larz. Amen. Mo kapav konpran. Lerla Die permet ki nou kapav explik zot sa, pou zot kapav pli konpran. Amen. Pasians pa zis vedir ena pasians. Ena pli profon ki sa. Ok? Mintnan, antan nou kretien, Die inn apel nou ki nou kapav enn kikenn ki ena pasians, nou ena landirans e nou ena perseverans. Trwa mo pou montre zot antan enn atlet kouma sa ete. Zot pre pou sa? Just download it from heaven. Ale. Enn atlet, li bizin antrenn limem. Antrenn limem kouma? Tann mwa bien, swiv mwa bien. Enn atlet, kan li fek debite, ou pa kapav al galoup ek bann gran, gran sanpion. Ou bizin koumans antrenn oumem. Ou bizin koumans ena pasians dan tou kiksoz pou ariv dan so ler. Tann mwa bien. Ou pa kapav zordi mo dir mo vinn atlet, demin mo al rod galoup avek Usain Bolt. Li pa vinn zordi ek landime. Zot konpran mwa, zot pe swiv mwa la, mo pran lexanp lor enn atlet. Apre nou pou baz sa spiritiel ki Die rod. Ok? Nou bizin se, mwa mo pe rod al galoup avek Usain Bolt, mo bizin ena pasians. Pa zordi ek landime. Ki mo pe bizin fer? Mo bizin koumans travay, mo dir mo bizin koumans travay. Nou lavi spiritiel, nou bizin koumans travay nou. Lerla kan mo koumans travay nou, kan mo koumans, nou kone, li fasil galoup 100 met vit. Me pou galoup 100 met pli vit, li difisil. Zot konpran mwa? Lerla ki mo pe bizin fer, toule gramatin, 4 er dimatin, mo bizin leve, mo koumans pran vitaminn. Kan tou dimoun pe dormi. Konpran mwa bien, hein? Mo leve, mo al galoupe lor disab. Ou galoup lor koltar, ou galoup, mwa pe dir zot, mwa, mo pran lexanp la, zot tou pe get mwa, mwa, kan mo galoup lor disab, li ranforsi mwa. Mo koumans mont montagn. Ki mo pe fer? Mo pe koumans fer mo lekor, tann mwa bien, fer mo lekor, prepar mo lekor pou mo vinn pli solid. Sa, mo apel sa landirans. Lontan, enn frer tap ou enn kalot, mo pran lexanp, hein, ou kit legliz, ou ale, sa legliz la pa bon. Me Die, avek letan, li sanz ou, mem li tap ou zordi enn kalot, ou donn li lot, tap li, bon, mwa, tap li, mwa. Ki'nn ariv ou? Mo'nn koumans gagn landirans. Lontan, mo ti pe nek dekouraze kan dimoun kriy ar mwa. Mintnan, mo nepli dekouraze. Setadir ki, antan ki kretien, zour an zour, mo pe vinn pli solid. Amen. Lemo kreol, mo vinn pli koryas. Wi. Zot pe konpran mwa? E kan Lesintespri li dan mwa, si ou trouv enn kretien, mo kapav fran, pardonn mwa, mwa ki fer mwa sa. Ou trouv enn kretien, li abandone, mo fatige kan lavi kretien, mo pe abandone. Li pa ranpli di Sintespri. Parski li pena lapasians an li. Zot konpran mintnan? Pou vinn enn kretien, tann mwa bien, mo koz fran, zot vre, zot konpran mwa? Pou vinn enn kretien, li pa fasil, enn vre kretien. Pou zene reelman, li pa fasil, seki zene abitie kone ki ete sa. Ah, ah. Pou pa koz manti, li difisil. Pou pa melanz ou avek lezot kan bann la dan maryaz pe danse, pou pa melanz ou avek bann la, li difisil. Tou kiksoz ki mo ena pou pey enn pri, alafin se mwa ki pou resevwar sa rekonpans la. Amen, amen. Mo pran lexanp. Lefwa la, mo trouv enn kikenn, mo pran lexanp, hein. Li nek amize. Lanwit tanto, li nek amize. Kan get li, li pa fer okenn progre. Li difisil pou ramas kas. Ah, pou depanse, li fasil. Me si to ena enn twal lor to latet, to resi fer sa progre la, to pou dir, "Eh, get sa, mo sakrifie mwa pou enn kiksoz, me mo resi gagn li." Amen. Zot konpran? Setadir tou kiksoz ki mo pey enn pri, ena enn rekonpans. Amen. Se lalwa de lanatir. Setadir, si mwa mo pe pas dan bann sirkonstans difisil, pa bliye, si ou resi galoup 500 met, ou kapav galoup 1 kilomet. Amen. Si ou resi galoup 1 kilomet, ou kapav galoup 10 kilomet. Amen. Antann zanfan Bondie, kan bann sitiasion difisil pe vinn dan ou lavi, pran li, sa dan liv de Zak, sapit 1, li dir koumsa, trouv twa ere dan bann sirkonstans vinn dan to lavi, parski li pou grandi twa. Amen. Nou tou dir landirans. Mintnan, landirans, li prodwir laperseverans. Tou sa la, li ansam sa. Kifer, kan mo koumans gagn landirans, ariv enn sertenn ler, mo anvi abandone. Ki dimoun dan so lavi, atraver de bann sirkonstans, reponn dan ou leker, mwa osi mo reponn dan mo leker. Ariv enn moman ki ariv, mo dir sa, e mo fatige. Reponn dan ou leker. Ariv enn ler, nou dir, "Ey, mo plin ar sa. Konbien tan sa sirkonstans la pou ale?" Me selman ariv enn fraksion segonn, ou rant dan ou mem, wi, mo solid, mwa, non. Amen, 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 amen. Mo pou manz avek. Amen. Ninport seki arive, mo pou manz. Segner, ou kouv ou mem, Segner, donn mwa de lafors, Papa, mo bann feb, mo lor bout, mo lor bout sa presipis la, mo pre pou tonbe. Amen, amen. Me redonn mwa de lafors. Mo deza koz avek zot koumsa. Amen. Mwa, nespa, ena bann siper ero isi. Me mwa, mo deza arive, mo koz koumsa. Segner, redonn mwa de lafors, mo redonn mwa. Sa, apel sa laperseverans. Perseverans. Mo anvi ankouraz toutes les personnes qui sont là. Les sirkonstans difisil pou vini, nou bizin ena lapasians. Sa sirkonstans la pou grandi to landirans, pou to gagn perseverans. E mo kapav dir sela. Si zordi to bizin landirans, to bizin pasians pou to gagn perseverans. Amen. Amen, amen. Bann zenn, prepar enn seri de enn sega. Enn sega pou Zezi Kris. Amen, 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 amen. Enn stil sega, mo dir, se pa sega kas lerin, non. Enn stil de mizik. Amen. Amen. Nou bizin lapasians pou gagn landirans e pou gagn perseverans. Mo kapav kontigne. Amen. Mo pran mo deziem pwin. Lemo ki finn explik nou, ena enn lot kiksoz ankor a sela. Next. Li dir, li parl osi de bann sirkonstans de mo lavi toulezour. Li ve dir forbearance, seki pa pe konpran, mo explik li an kreol pa. Li dir, mo bizin lapasians, kontrol de swa, mo bizin konn retenir mwa, mo bizin latolerans. Amen. Li parl, premierman, li parl de mo lavi spiritiel. Mintnan, li pe parl de mo viv de toulezour vizavi, premierman, mo bann frer, mo bann ser dan legliz. Amen. Dezieman, mem bann dimoun ki dan lemond anver mwa, mo vwazin, mo bann kikenn ki travay avek mwa, Amen. bann kikenn ki otour de nou, bann koleg travay. Toutes ces choses, nou apel sa enn kiksoz. Tann mwa bien. Lapasians ve dir, anba mo extra kontan la, slowness in avenging wrong. Ve dir ke nou ena enn kontrol de nou. Mo pran lexanp, mo pran lexanp. Nou tou nou ena enn karakter ou kelkepar, me sa karakter la nou koumans koulout li sur le bois de la croix. Amen. E ki nou deza pres sa, nou deza ansegn sa, que votre douceur soit connue de tous. Amen. Zot amen? Lontan, kan vwazin ti pe zour mo mama, mwa osi mo ti pe donn li enn bon bouke fler. An 2019, mo resi sanze. An 2020, mo pou dir non. Mintnan, kan li pou zour mwa, mo pou beni li. Mo priye pou li, mo pou intersede. Amen, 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 amen. Se ke mo pasians inn ogmante. Wi. Zot konpran mwa? Mo bizin enn kontrol, ena enn lot kiksoz ki mo extra kontan dan sa bann, latolerans. Nou dir tolerans. Tolerans, se kwa? Ekout mwa, pa tolerans, mo dir kelkepar, konpran mwa bien. Li pa dan sa kontex la. Lezot ki aksepte lomoseksialite, mo toler bann la, mo osi mo rant avan. Non. Le livre de Romains, chapitre 1, le dernier verset, li dir nou enn kiksoz. Li dir nou koumsela, bann kikenn la, zot kontan seki pe fer sa, zot aprouv ceux qui le font. Bizin fer boukou atansion. Si enn zour ou ena pou dibout dan ou travay, bann la pe koz avortman, pa bizin per, mo pa dakor avek sa. Pa dir sa, e wi, kapav fer li. Non, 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 non. Antan ki kretien, ou bizin kone kot ou dibout. E nou bizin get sa bann omoseksiel. Nou bizin donn zot enn drwa pou zot kapav marye, misie, madam avek madam. Ok. Nou dir fran, nou kontan sa dimoun la, me mo ayir sa misie. Sa bann dimoun la bizin delivrans. Dimoun la bizin lankadreman. Zot kone kelkepar kifer bann dimoun koumsa, zot vinn koumsa. Dan lanfans, ena boukou de bann problem ki sa bann dimoun la pase. Kan ou al fouy zot enn zour, ou al trouve. Kan ou al gete, mama, papa, toulede dan prizon. Zanfan la kapav ne dan prizon. Zot konpran keski se pas? Lavi li pa nek avek koumsa, lavi bien profon. Nou kretien, nou bizin ena laprofonder pou ale. Mo pre pou termine, e mo dir zot koumsa, lapasians, premierman, ve dir, mo bizin ena lapasians, landirans, laperseverans antan ki kretien dan mo lavi de toulezour. Mintnan, antan mo lavi de toulezour, mo bizin pasian anver mo bann frer, mo bann ser e tou bann dimoun otour de mwa. Mo pran lexanp, pou zot kapav konpran. Fer koumadir, mo rant dan bis. Konpran mwa bien kouma mo dir la. Mo rant dan bis, kontroler li pe kriy ar tou dimoun. Li vinn ar mwa, li vinn dir mwa koumsa, mo donn li 25 roupi. Li bizin, mo pey bis 20 roupi, li bizin donn mwa 5 roupi. Samem kapav sanze, mo bizin amene gramatin, mo bizin ena tolerans. Zot konpran mwa? Mo bizin, koumadir, kelkepar, pa get sa dimoun la so kontex ki li ete. Kapav li gagn kout li kan li vinn travay la. Nou pa kone ki kapav pase. Mo ena enn gro febles, mo pa kapav tenir linzistis, mwa. Mo dir zot fran. Kan mo trouv linzistis, sa mo zorey vinn sot la, de bout zorey la, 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 mo Lespagne, dimoun de la, sa vinn sot mwa, mo pa kapav tenir. Me selman, ariv enn serten moman, kot mo rerant dan momem. Mo prefer priye, mo prefer se, me selman, defwa, kan bizin dir, nou dir li dan enn kontex bien drwat, bien korek, bien. Zot pe konpran kouma mo dir. Amen, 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 amen. Pa pe dir zot les dimoun manz zot lipie. Me selman zot batay, se gagn dan lapriyer. 2 Korintien 10, verse 4, li dir mwa koumsa, mo bann zarm, li pa charnel, me for, pwisan par laverti de Die pou ranvers bann forteres. Amen, amen. Kouma bann zarm spiritiel. Amen, amen, amen. Savedir ki kelkepar, mo explik zot enn kiksoz, mo terminn sir sela. Kan enn dimoun pou get nou, zot bizin trouve, mo pran lexanp, fer koumadir mo vini, mo pe al gard mo loto, no parking kot legliz, mo trouv 10 dimoun vinn met dan laparking. Ena de kiksoz ki mo fer. Mo rant dan lakaz tou sa bann vwazin la, mo desann zot. Deziem kiksoz ki mo bizin fer, swa mo dir koumsa, pou enn fwa li met la, tann mwa bien, pou enn fwa li met la, si mo al fer kiksoz kont bann la, bann la pou lev kont legliz, mo pran mo loto, mo met li osi. Amen, amen. Savedir mo ena tolerans. Amen, amen, amen. Me si sak fwa bann la pe dir sa, mo pou ale, mo pou dir zantiman, misie, silvouple, ou ti kapav rann mwa enn ti servis, ou ti ale. Amen, amen, amen. Ti pou pli bon parski nou, kan pa ti ena okenn parking, se nou ek nou lasier, nou ti ale, nou met li bon, me pa mintnan ki zot pou vinn la, li pa korek, li pa bon. Nou koz bien avek tolerans, amen, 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 avek enn zoli sourir. Amen, amen, amen. Ou pe konpran mwa? Amen, amen, amen. Ok? Me nou pa bliye ke le fri de Lespri, nou ki pou posede. Amen. Kiska kouma dir lapasians. Lapasians. Amen. Mo termine zordi. Mo pa plis ki sa. Me mo demann zot, parey kom lazwa, parey kom lamour, parey kom lape, nou bizin ena lapasians dan tou seki nou fer. Amen. E pa bliye, mo dir zot enn zafer fransman. Mo ti aprann sa kan mo ti bien zenn. Mo ti aprann sa ek mo bofrer. E li ti dir mwa enn zafer, li dir mwa, zame to ferm enn laport ki ouver pou twa. Amen. La mo dir, mo pa ti konpran, me avek letan mo resi konpran. Kan enn zour ou fer koumadir, mo pran li dan lakontex sa, li ti pe dir mwa. Zot pou konpran bien ki mo pe dir zot latolerans e kifer nou azir avek boukou de pasians. Fer koumadir enn zour, enn bos inn vinn anver ou, e sa bos la inn vini, inn maltret ou, inn met ou deor dan travay. Swa inn met enn fos sarz ou kelkepar. Ou kone ki ou fer? Waw. Ou kone ki ou pe bizin fer dan sa moman parey la? Sinpleman, nek vir ou ledo trankil, ou ale. Tandis si ou reponn li, li pou ferm enn laport. Exakteman parey kan ena bann friksion familial. Kan ou gagn problem avek enn bofrer, lot belser, si ou al ouver labous, ou kapav bliye, me li zame pou bliye mo ki sot dan ou la. Ou nek ena pou tionbo. Res trankil. Ou pli sir, ou pa dir nanye ki problem la pou rezoud. Tandis kan ou al dir li bann kiksoz, to pa kone, to isi, to parey. Na, na, na. Ou oubliye li. Li enn kikenn isi dan lemond, zame li pou oubliye. Li gagn 20 an, si dir, "Wey, to rapel, to ti dir mwa?" Ki ou fer? Ou fini ferm enn laport, zis akoz pena pasians. Se sa mem? Amen, amen. Pou mwa, personelman, mo aprann avek boukou de sirkonstans. E zordi, mo pe kapav partaz sa avek zot. Amen, amen. Parski poukwa? Mo mem, mo rant dan boukou bann sirkonstans. E mo trouve ke lapasians, se enn kiksoz ki ouver laport dan plas ki ferm laport. Amen. Dieu beni zot. Amen, amen. Amen. Le dernie vandredi de 2019, nou met nou debout dan sa dernie vandredi la. Amen, amen. Amen. E nou dir Dieu mersi pou lagras ek so lamour dan nou lavi. Amen. Papa, dans le nom de Jésus-Christ, mo loue twa, Papa, mo exalte twa, mo loue to saint nom, Papa, mo glorifie twa. Mersi, Papa, pou to lamour, to benediksion, Papa, dan nou lavi. Mo loue twa, Seigneur Dieu, Papa, pou to laglwar, lafors, Seigneur Dieu, Papa. Toi, Papa, dans le nom de Jésus. Je remercie toi, Seigneur Dieu, pour cette année-ci, mon Dieu. Pour vraiment, Seigneur, que tu donnes à l'Église, Seigneur, cette occasion. Vraiment, Seigneur, cette grâce, cette bénédiction, que l'Église est capable pendant cette année, Seigneur, demeure, mon Dieu, dans ce ministère de l'enseignement, Seigneur Dieu. Que tu enseignes sa peuple-là, sa Église-là, pendant toute cette année, Seigneur notre Dieu. Mo beni twa pou sela, mo loue, mo glorifie twa, notre Dieu. Seigneur, c'est un plus qui vraiment sera et vient apporter à l'Église, Seigneur Dieu, vraiment à l'œuvre de Dieu qui quand même de rétablir, Seigneur Dieu, vraiment comme dans les temps des Actes des Apôtres. Seigneur Dieu, tu es dans la prière, le fraction du pain, aussi tu es dans l'enseignement de la parole. Papa, mo beni twa que vraiment cette Église, c'est toi qui fais vraiment, Seigneur Dieu, programme, planifier tout le travail de cette Église selon ta parole, Seigneur Dieu. Seigneur, donne-nous encore directive, donne-nous la sagesse, donne-nous les plans encore pour l'année 2020, Seigneur notre Dieu, avec un nouveau plan, Seigneur, nouveau directive, Seigneur Dieu, pour nous capables de travailler avec sa peuple-là, Seigneur Dieu, enseigne sa peuple-là encore, et tout autre travail encore que venant, Seigneur Dieu. Papa, nous bénis toi dans le nom de Jésus de Nazareth, nous glorifions toi. Et Seigneur, pour ce qui vient enseigner ce peuple, cette Église pendant cette année-ci, Seigneur Dieu, qu'il est une très grande bénédiction dans la vie de ce peuple-là, que vraiment depuis croître spirituellement, Seigneur, je fais une croissance spirituelle dans la vie, une croissance dans la connaissance de la parole. Seigneur, ce soir, nous les glorifions toi, nous les bénissons toi, nous les remercions toi, notre Dieu, pour chaque bienfait que tu peux accorder à cette Église, dans le nom de Jésus-Christ. À toi l'honneur, la gloire, la puissance, que le nom de Dieu soit glorifié, Père, dans le nom de Jésus. Merci, notre Dieu. Gloire, l'honneur, puissance à toi, dans le nom de ton Fils Jésus-Christ. Et laissez-moi vous fermer ce soir. Alléluia.